Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hidrolik direksiyon kutusunun tamiratını anlatacağım. Hidrolik direksiyon kutusu nasıl bozulur? Arkadaşlar, hidrolik direksiyon kutusu direksiyon körüğü yırtıldıktan sonra içine su alır ve su aldığından sonra içindeki mil karıncalama oluşur sudan dolayı ve keçeyi bozar ve böylelikle direksiyon kutusu bozulur. Şimdi sizlere arkadaşlar hidrolik direksiyon kutusunun tamiratı nasıl yapılır ve kaç para civarı çıkar size göstereceğim. Şimdi direksiyon kutumuzu söktük, dağıttık komple arkadaşlar. Ve şimdi tam şurada bir tane keçemiz var arkadaşlar. Burada da bir tane keçemiz var. Bu keçe tam şurada oluyor. Milin olduğu yerde çalışıyor. Tam içinde de bir tane keçe var. Ortada da var. Toplam arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane keçisi var bu direksiyon kutusunun. Direksiyon kutusu neden bozulur? Direksiyon körükleri yırtılır ve yırtıldıktan sonra içeri su alır. Su almasıyla birlikte içindeki mil karıncalanır ve karıncalandıktan sonra keçeleri bozar ve aracınızda yağ kaçakları oluşur. Bunun tamiratı var mıdır? Vardır. Ama eğer direksiyon mili aşırı bozuk değilse olur. Bozuksa olmaz arkadaşlar. Ve bunu birazdan toplayacağız. Direksiyon kutumuzun tamiratını yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl oldu. Ve arkadaşlar bu direksiyonu biz 500 liraya mal ettik. Yani tamiratını. Bu direksiyon kutusunun orijinali TRV olur. Yani Tofaş grubu arabalarında. Ve yenisi 1500 lira civarıdır. 1500 TL yani. Biz bunu 500 TL'ye mal ettik. Yani tamiratı vardır. Ve yapmanız gereken direksiyon kutunuzun bozulmaması için direksiyon körüklerinizi zamanında değiştirin arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz.